Kako lijepo jutro, moj brate. Uj, uj, ma, uj, naspavu sam se da valja. Ma. Ma jelo, Tajo. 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 Ma, Tajo. Ma, sine, jesu ti? Pa če si, Tajo? Pa šta ima, Tajo, jesi mi dobar, brate moj? Mene oči varaju. Joj, vidi, Taj, ja. Čekaj. Ne, nije mi nešto dobro. Šta je, Tajo? Aj, šta ti je to, jesi dobro? Ma nisam dobro, sine. Ma kako bolo? Pa nema te već nekoliko dana, već sam se zabrnuo, mama me isto bila, tražili smo te danima. Pa stani budalo, pa izbacio smo iz kuće, ja ošao kod male, vidiš da sam još tu kod nje, živim. A pa tražio sam te kod male, nije te bilo. A pa nije me bilo, ta je bil mi na putu, razumiješ, da ti kažem nešto. Ma kakvom putu, kod nje je bio kupleraj u kući, znači. Ma to je, bilo... pa moru malo, razumiješ, bilo je dobro, mislim da ti kažem, ma odmah ću ti reći otvoreno. Moja mala je raznovrsna, razumiješ, ona ti voli sve i svašta. Znači, ništa mi ne sad? Govori. Što joj, šut, neću se derat na tebe, sine, vidio ovako, izvišto sam te istio, ja malo htio samo da dođeš do sebe, ma, da skontaš da smo griješio. Ma nema vezi, Tajo, ba, oprostio sam ja to tebe već davno, razumiješ, mislim, ne ljutim se, ali ne vjerujem da se... Što nisi dolazio u kući, što nisi gledao da li nas ima kod kuće? Pa ne, da ti kažem, vamo mi se više sviđa, ima žena, više ima svega. Više se sviđa, počeš možda, ajde onda ti ostan tu, ja do kući. Ne, ma Tajo, pa stani bolno. Pa stani, pa to je svemu, pa dosadlo mi i ovu malo, razumiješ? Aha, slušaj me ovako, ajmo gore u kuću malo, mislim ja, da je vrijeme. U moju kućicu ja. U tvoju kućicu, mislim da je vrijeme da idemo. Otkad nisam bio gore, Taja, bolan, ja, jes šta mijenio, da mi reci? Ništa nisam mijenio. Hajde. Halo, mrš napolje, vidi dole, nije ovo za vas. Ma ništa, ti ne skiraj, sam ih ja tu komšiluk, bila nemirno tu pičku maternu. Hajmo, ništa, ajde. Komšija, idi ti svojim putem, ja stajom nešto da popričam, nisam ga dugo vidio. Taj, ovdje se ništa promijenilo nije, ništa se ovdje promijenilo nije. Jel znaš da te još tražimo? Mama te isto traži, otišla je tamo, valjda do policije, nemam pojma, već je vrijeme da se prijavi, da si nestuo, mislim da trebali da odemo tamo. Ma stani bolan, stani Tajo bolan. Pa čovječe dragi, pa ti si mene Tajo bolan istjeru iz kuće, ja sam jednostavno odšao, razumiješ? Pa vidi, ja tebe istjeru iz kuće, rekao doći ću za 2 sata, valjda se opameti, valjda će biti ondje ispred vrata da čeka, i nije to bilo majmune jedan. Pa majmune jedan, pa ti si meni rekao kod Rokija, jesi rekao fino Rokiju, nemoj hranu, da, tu je posljednji buka da smo se vidjeli Taj. Pa jesto, rekao sam da ti ne daje hranu, a sam opet čaknuo, daj mu hranu, aj ne, ja ništa vezi, ti to, slušaj, imam ja para, da ti odmah kažem, imaš para. Pa vidiš mi novo dijelo, valjala, vidi novi trener. Jesi izvuk od male? Nisam od male, Taj, mala ima para, jesi o kući. Jesi vidio unutra Taj bazen, šuti. I Taj, ako hoćeš, možeš i ti da spresališ, idemo zajedno da živimo. Ne, ništa odmah, slušaj me sad ovako. Taj, ima dobru mamu, u mami je još veća kuća. Pusti mamu, znači, ako hoćeš biti sa mnom i sa mamom, možeš. Ako nećeš, idi. Oću Tajo, ali ne možeš biti i sa nama i sa njom, sam da znaš. Stani Tajo, stani. Ja želim da ostanem s njom u prisnim odnosima, ako me razumiješ. Ne može. Ma Tajo, ne može, nemoj, molim te to Tajo. Nemoj, ko boga te molim. Ja sam tebi rekao, ako hoćeš, već možemo da odjavimo tamo u policiji da si nestao. I ti imaš otić malo, ili stani, nama, stani, ti odluči, odo ja ovamo. Stani Tajo, stani da se dogovorimo, halo. Šta? Ajmo mi gdje na večeru, evo ja častim, znači idemo kod Rokija na večeru, sve ćemo da se dogovorimo, znači ja imam neke uslove da se vratim kuće, razumiješ Tajo? Hajde. Molim te, želim da to ispoštuješ, hajde ovamo. Tajo, hoćemo autom ili ćemo pješe, Tajo, ja mislim da je bolje auto malo da idemo. Kako hoćeš, ali auto je kod kuće, mi dođemo do moje kuće, pa ti znaš sine. Ma ne veze, Tajo, ja to zbog žena više, ajmo mi prvo po auto, nego što ima, ajde bolan, ajde hodaj, nego što ima kod tebe, jesi mi dobar ovako i to, šta radiš, imao šta novo. A nisam dobar, vjeruj mi da ovih dana nikakav sam. Što? Bukvalno sam nikakav. Kad je mama došla, mislim? Mama isto došla prije par dana, sine. Tajo, bolan, po auto idemo. Po auto idemo. Ajde, šta me bolan traži, otad me tražite Tajo. Pa otad te tražim od kako je mama došla, mislim od kako si nestao. Znači mama isti dan nisam došla. Nisam ja Tajo nestao, ja sam tebi rekao gdje ću i šta ću da budem, razumiješ me. Joj, mali.
samo problemi s tobom. Ma kakvi problemi, Tajo, pa ti si bio ispod kriv, nisam ja. Joj, Tajo, ova mašinerija sve bolja i bolja, jel de, a? Jel tako, sine? Pa ja života, stan, stan, Tajo, stan tu. Šta je bilo? Šta je ovo, Tajo, bila? Ko je, sine? Ma, Jessica, ovo zagrebo, Tajo, konju jedan. Jesse, ovo zagrebo, ovakvu mašinu. Ma, nisam zagrebo, prefarbo, vidiš da ima s druge strane. Pa, pa, što, čemu to, Tajo, jesi to neđe udario životat? Jesi to neđe, jesi. Jesi, Tajo. Nisam. Jesam ti, kupio sam ti to auto, ti ga slupo, pa jesi, jesi ti šta si, pa jesi ti normalan čovjek. Hoćemo na večer ili ćemo se svađati? Hoćemo, nećemo se svađat, vozi Tajo, vozi sad slobodno, sam polako. Jesi Rocky, jesi mi dobar Rocky. Jo, Rocky, šta vidi, ima Rocky? Vidi, bolan Tajo opet tu, razumiješ? Pomirili pa smo se Rocky. Ma ja, pomirili, nismo se još pomirili. Stani, stani, nisi ti ispoštovao neke moje uslove. Tamo. Evo ja sjel. Odo ja popicu. Ma, a, ajde, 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 požuri budalo jedno, Rocky, jesi mi dobar, brate moj, vidi ga kakav je, e, Rocky, jesi se ubucio, ne znam šta ti je, brate, pa oman te ove pice satraše, pa života mi satraše tebe ove pice, bolan, bolan. Evo pice, sinček, jesi gladan? Oj, još šta sam tajo, bolan, bolan, oj, kad mi neko nije donio picu. Odo još jednom da naprim, ja sam gladan, znači, skapalo. Oj, jes dobra. Jesi mala, o, jesu ukusna, o, jel to taj neko dobaci, oj, vidi male, vidi guzice u male, Tajo, Tajo. Šta je, sine? Povuci je za taj repić, Tajo, nešto je tu. Šuti, konju, jedan te rečenje. Dobra mala, Tajo, bolan, bolan, ej, ovaj Tajo, nikad čovjek kao njeg, bolan, bolan, pa nikad. Nego, Tajo, slušaj da se mi dogovorimo nešto, ovako ćemo, slušaj, dobro je, bolan, šta je mjackaš, ostav tu picu. Ostav. Dobra pica, gledam sam crkola. Ma, dobro, Tajo, bolan, plaću, nije nikakav problem, bolan, stani. Stani da ti kažem, slušaj, ja ću da se vratim u kuću, razumiješ, ja ću da se vratim kod tebe i kod mami, ali imam neke uslove, Tajo. Znači, kako imam uslove, slušaj, ovako, želim da mi vratiš kućicu na drvetu, razumiješ, mislim, to je vraćena. Moja kućica, vraći, 100%, Tajo. Ja. Životat? Nemoj. Životam je. Slušaj, Tajo, onda želim jednom ili dva put nedeljno žurkice da pravim da zovem žene. Ništa od tog nema. Tajo, ne može, neću se vratiti, onda nema ni od ovog ništa. Odo ja, Tajo. Odo ja, Tajo. Vrat se, sine, vrat se. Hajde, jednom nedeljno. Dva put, Tajo. Jednom. Aj, može, jednom. Sjedaj, Tajo, nastavljamo priču. Onda, sljedeće što želim jeste da promijeniš kuću, da uzmiš novu kuću, veću kuću. Nema se para. Tajo, radi, zaradi, promijenit. Kad se zaradi, promijenit će se, to je logično. Slušaj, Tajo, ja ću da ti sve pomognim, znači da isfinansiram ovo ono, samo da znaš i dalje radim s onim limonadama, onim, znaš, onim pokvarenim limonadama. Šuti, znači, slušaj, Tajo, bila je, razumiješ, policija je tražila ovaj... Možda si čuo na vijestima, ne smijem sad pričat ovdje, Rocky je tu, mislim ne mogu ja njemu vjerovat, jesu to nama dobro, family, dobro, ali... Dobro, ajde pričat ćeš mi, ništa ma, ti... Ma joj, šuti ja, i slušaj, to je to taj, to je, ako ti to možeš ispoštovat, znači može, ja... Može, to ja je sam... to, eto ispoštovo, to je to, ekstra. To, ej, taj. Šta je ovo vamo? Ja. Vidi za muziku, ja tek sad vidim. Nemoj mi taj nikakve muziki, nemoj mi nikakve muziki, ja. Rocky, šta ti ono tam, ko košta, može li se uzeti? Ništa, Rocky. Ma ništa, ovaj Rocky poludio života mi, slušaj Tajo. A sad, reci šta mi. Ti je to, šta se pogrbio tako, jesi dobro? Ma leđa me uhvatila, ne znam, nije dobro nikako. Slušaj, imam ja lijek za to, slušaj. Hajde, ja. Vodim te na ovo vam ljekovito jezero, Tajo, tačnije ovaj bazin. Ljekovito, šta? Ma, sluvi, oj, ti ne čuješ, bože, trebaš ti doktoru ići. Hajde ti, samo za mnom, samo prati ajde, ti. Hajde, sine, pratim. Eto, Tajo, tu, lijevo skrijen, aha, tu. Aha, gdje sad? Polako, tu, desno, parkira tu, na travu, Tajo. Na ne, travu, tu, aha, na travu, kažeš? Ne može tu, ba, dolazili smo mi. Jel, pa jel ovdje idemo, sine? Ja, ali slušaj, Tajo, tu, slušaj da ti pričam. Idemo. Što idemo da to? Se kupam. Što ti je to? Šta se gigaš? Opa! Jo! Ljudi moji, pa Tajo mi izludio totalno. A bože joj, ti sad sine, tu... dobro jezero, opa! Tajo, stani da ti objasnim, budalo, ne smiješ pretjerat u ovoj vodi. Slušaj, aha, ubacili ja. Su tu neku li, taj neki lik, razumiješ? Ubacili, pa, znači vidim, ako... Pa ako... Ma slušaj, ako budeš dugo u vodi, razumiješ? Ospiješ se sav dobiješ neke, razumiješ ti alergiju neku, bože da sačuva. Dobro, aha, nećemo više. Ma moraš, pa to nisi još ni bio kako treba, razumiješ. Bare sine. Malo da si, taj neki mali, mala,
Ma, ode mala u pičku mater. Joj, čekaj. Dobro. Mala, Paju. Mala. Do, ništa, ništa mala. Tajo, moram ja tebe psihijatru vod, tajo, od kako nisam bio koliko će ti totalno poludio, čeđe. Što? Joj, boli me glava si. Ma šta ti je tajo, sto ninja postoje, šta je to, kak si tu putes? Halo? Kakav ninja? Ma nešto ti tajo nis kako treba. Odi vamo tajo, odi vamo, ajde za mnom, ajde za mnom. Tu će auto da ostane, nisti više zakula. Čekaj da zaključam. Aj zaključaj, sam zaključaj, bože ti sam. Eto ga zaključao sam, hajmo sine, gdje ćemo? Odi vam, ideš ti fino, men doktor. Doktor, ja tebe vodim. Jel ovo, hoću propast kroz ove daske? Nećeš, taj, dođi vam, nemoj upast tu, nemoj, ako tu upadneš, znači gotovo, ne izvadite niko. Odi vam, taj. Dođi vam, oj, vidi nekih mali, vidi tajo žena u gradu, bolan. Joj, sine, mislim da je vrijeme da se vratimo kući. Nije, mama slušaj, vjerojatno kuće otišla. Tajo, slušaj me ovako, bolan, moraš ti doktor, ja ti kažem nisti dobar. Jel zna, jel zna mama kakve ti imaš, ama neke posljedice, neke, ne znam, nija neke pojave, bože, sačuvaj, neke trzaje, šta ti se dešava, čovječ? Sine, kupio sam ti, znači, evo ovo, znači ovo... Šta sam kupio? Eto ti. Šta je ovo, bata? Ma bježi, ba, nisam više mali, razumiješ? Ma ja sam za tebe, sad... sine, ubilo se. Ma ja sam sad zakula, tajo, za motora, bolam. Zakula? Ba, pa ti ma znaš, pa... Stani, budalo, pa ti znaš i sam otkad ja... E, halo, bolam, ma halo, ma ja i zaboravio na motorić, tajo. Pa kad ćeš mi... motorić? Moj motorić, i motorić ćeš da mi vratiš, halo. Joj, sine, nemoj zeba... Da ti znaš šta je bilo s motorića. Šta je bilo stavio s motorića, nis valja prodao taj, ubište. Sine, ništa ne brin, ništa, hajde, zaboravim da sam ti šta rekao. Od vam, dolazi vam. Šta dolazi, je bilo, dolazi ovamo, ideš doktoru, vidim. Kako ja... Kako doktor? Ma, pa vidiš ti sebe, čo, od vama, čovječe. Ma, sine, pust doktora, neš doktor. Ma, prati me. Prati me ovamo, budaletno jedna. Prati ovamo. Šta ću, sine, kako odi, je, šta? Doktore? Kako je, slušaj, doktore, da ti budem iskren, treba jedan psihijatar za mog taju. Ne. Šta ti je? Vidi, budali, tajo, vraćaj se. Tata, a sunce ti jebem, izgubio sam taju. Taju. A, moraš otići dok će da ga... A, tuz. Pa, tu sam, sine, tajo. Šta se tu usro, sine? Ma ništa, tajo, malo ja prno, nisam se usro, razumiješ, jo, prno, fuj, slušaj. Fuj, slušaj ovako, smrdio. Hajde unutra fino, znači moraš tu neke tablete da piješ, sine, nešto. Ne, moramo ići kuće, ja se malo zezam s tobom, da ti malo raspoloženje vratim. Ma kako raspoloženje, tajo, slušaj, mene je već... mali... Čao, ljepotice, uj, pobježi od mene, ja, aman, ovaj prdeš, smrdi. Tajo, slušaj, molim te ko Boga, evo, prvo da odiješ kod psihijatra da popričaš, ja se bojim da me ne ubiješ na spavanju, ti spostao budalet, ništa ti, ne brdi, sine, ti spostao budaletna žešća, bol, halu. Ma, tajo, bolji nego ikad što je bio. Ma, ajde, molim te, sam, prati me ovamo, dođi vam polako, ajde. Ej, doktor, evo ja opet doveo, tajo, čuti, jedva sam ga našao, tajo. Od vam, tajo, znači treba jedan psihijatar da popriča, od vam. Ubij ga, ma koga ubi? O, ljudi moji, ništa, moj, sine, igram igru. Ustaj, tajo, od vam, dođe ovamo. Dođe ovamo, taj. Da ga ubijem. Dođe ovamo, lezi ovde, lezi, opuste. Ma ne mogu, ima mačka. Ma čekaj svoj red, aj sad, lezi, sad će doktor da dođe. Doktore, pomagaj mu životat. 3 hours later. Joj, umori se, očel ovaj tajo više izaš, moj brate. Joj, doktore, gdje je tajo do sad? Ma joj, pa čovječe, čekam ga 3 sata. 3 sata ja njeg čekam. Tajo, doktore, sunce li ti jebe? Ma sine, ne vidim na jedno oko, nešto. Doktore, šta mi uradi otate, jebote? Doktore, vidi, tajo, boli li te šta, tajo? Ma ništa mene boli, samo nešto ne vidim na ovo desno oko, nešto nije vidio. Ajmo mi, tajo, dok će, molim te kao Boga. Hajde polako, sine, hajde ovako.